May pagabigat yung manang kakapsat at yung manang dati pagayam nyo, manong Pepito Alvarez. Hintay man tatapak sa salitaan, may panggip-ibyak di Ilocano nga manipod panakayanak. Binutin ko na nga panakainaw, paghingat panakatay. Okay ba yun? Haba, no? Ano ko ma-English di pagsalitaan ng from birth till death. Okay. So, umuna nga salitain tayo kakapsat. May panggap dito yung kung na tayo nga panakainaw iti may isang tao. So, ti aginaw, of course, dati ina. No? At kung kunada idi, no kano tay babae ket aginaw, mangrugi ka nung nga agsapol iti na alsem nga makmakan. No? No, kaya kunada no kakit, no manangan kan tay babae iti na alsem, oy, aginaw kan sa. And this is the start, ano. Ngayon, kung nadigidi mo na nga lalakay iti, malasin mo ka, no ana iti sex di jay sinikog na. No, pagbasaran ka iti jay frutas nga kakayat na kakangkanin. So, ato di pagbagay di ko nga bayawas, lalakin to, kung kunada. Hindi yan basta kat damit na ginaw ti kastyon na bayawas kat hambet na lalaki trimor bakla. Ano? So in other words, mahirap sabihin kahit nga sa ano ori dati kung kunadatatang nga modern technology ano tarikat mong ipagang nga putno no. So yung dito ay sinyales ti may isang aginaw hindi mo na nga panawin ano. Awanen, mapukpukaw di kito yan because of modern life. Ngem, napintas lang sa salitain. Tapos di kito yung bing na ada ita. Adadang maawatan dano kasunod ibiyag di Ilocano. Hindi pungana yan. So, seriously, salitain tayo man dito kung kunatang anat rebay na kanong aramiden iti may isang babae no aginaw when masikop. Kumuna lang ko na ida-idi ko. Tao met pa nga minti napipintas nga Muebles City. Yung nagtibalay kat bear nga may parit ti mesang babae idi ko ang agtugaw yan tay swelo nga kunada. Naawan ti kamen. Ta baka kano ag-gas pain no awan ti kamen. Ket ada scientific explanation na deta ngem no pagsasalitaan tayo may panggap data kita tinduglaw na yung kakapsat. Ngayon tila ay ma-explain tayo ito yung banag. Tay lalaki, tay tao nga pa nagtugaw yan tay napututan nga semento. Akit talaga nga ko kung at Tagalog kakabagin niya because of the heat ano. So that explains why handa nga ipalubos ti men sa babae nga masikog nga tugaw nga awan iti kamen. Ket dito yung research ko kakapsat ipagbaga na pa nga no kano ti masikog nga babae ket agluto ano. Yung tatan narigat man nga awatin yun tati agluto nga modern tatan ket gas stove kada kwamet yan ano. Agusar da pa iti sa bali nga gadgets nga hantay nga nakikita. Yung detoy ti pagusaran da iti ko ket dalikan. Kaya ti ko na da iti ko ano songrod ano. Songrod is yung fuel. Masapol nga umununa nga may songrod di kaya dadakkel. Tapos iti kasta na pintas ti panagdakkel kano di ubing. And mesapay masapol kanong haan nga rumrumor jay ina ang masikog iti rabi no nakawakray at da pamating amin digid mo no nga Ilocano iti ko nga agwakray ti babae nga rumor ti rabi ket baka kano adda yanak na nga uleg ket detoy kaslan deti hanga nakapapating adon ti recorded nga napaspasamak uri kadi ko nga panawin nga dadamit aganak ti uleg narigat nga i-explain uri doctors handa nga ma-explain dito kakapsat so anang tat connection na dati na nakawakray and dati aganak ti uleg narigat nga saritain deta ngimpun nun
adadan recorded na bambanag nga adda kasingin tayo ubing nga uleg. Ket mesapay nurungmor kano ti kuay di kwa ti aginaw nga babae masapol nga mangitugot iti asin. Tapos dito asin ket pangbugaw na kadigitoy dakes nga espiritu nga mabalay nga sumrek ken kuana ken di ubing. And then ti mesa nga babae no masikugen di jay dati babae di ko ti kabalay na agraman ni Sona may parit nga agtugaw yung taagdan. Tano ka nung amin agtugaw ka yung taagdan kakabsat ket barbaraam iti pag itay laptedam ti pan nagnati tao nga umuli ka umulog ket ti koneksyon na kunada marigatan ka nung nga aganak dati babae no dagtugtugaw yung taagdan. And di gito ket ano phenomenal di gito yung kasla at da pagibasaran di giti lalakay ken babaket may panggap ka dito yung banag kakapsat ket ti kunada pa idi ko ket amuda ka nun nga saritain no kasanuntot panagyan dito ubing no anati sex na ano nalaing to kano segun ka di ugali jay ina ket adapay bagbagaday di ko ang ano datay babae ket pag LL kunada ket datay nisit titingged na sa adda LL na kunada dati adda linya na lalaki kunada imidi ko handa mong i-explain no apay nga kasjay ti kapay anti may isang aginaw ti kiti doktor agagayam ko ti kunada nga explanation na at adado ngamin iti ko kunada adado ngamin ti male hormones nga maited ka di aginaw pero di masikog no lalaki di anak na pero di sikog na di ka rumwar ag manifest di babae di jay makungkunata yung male hormones tipintas na tatan kakabsat modern technology ag anak tayo babae hindi may tagtangtangga kit adot amok nga kasi nga handag tanggad iti tanggad naman ko nakakabsat no naganak adot palgan nurutan nga sursurutan da umuna ag barikes da na ikadwa ag sidor da ano dito sidor ag tugaw da yan tipigkang nga napudot na puti kasakit at alisto nga ag heal no hilom di jay puwerta ti babae kastamet ka nung nabangbanglokan ti kuana ti linget na no ag sidor ket ti pagidaan nakakabsat nakap nga to di jay saka di jay ulwanan dede kung kunadan nga tapnol alisto ko nung bumaba di kay nilabati nga dara ket adda pudno na dito ano about gravity dede kung kunadan nga balitang dede pagidaan ti babae nga naganak balitang kunada ken mesapay no nayanak ti ubingen ag mabalin nga arwaten tay ama when arwaten tay ina dete pang bungunda ka DJ babae ay amin DJ anak ket no arwaten tay ama nadekdek ket to kano detoy rikna detoy anak no sinno tinakin arwaten ano arwaten ni ama nadekdek ket to ken ni ama no met arwaten ni ina nadekdek ket to dito ubing ken ni ina so addaman explanation na detan no manggit di narigat nga awaten kakabsat ket dito iti pakasaritaan nga sagmamano iti panagsikog ken inaw ti mesa babae nga maday singit ko ano no makita da kano ti may isang ubingen ket adda sinyales na nga kasla malas kunada iti adda urat dito na kada adong makita da ore na bunyagan dito ubingen bunyagan to umanen ti sabali nga bunyag dito ti kung kunadan nga bunyag sirok ti latok anak dito latok dito ti wooden basin dito paglabaan ket ikalubda ka dito ubing dito latok sa dabuhosan ti danom bunyagan kat sabali nga anagan sa dito arwaten nanton ipaayos da iti karayan tapno mapukaw di kinamalas na so dito iti umunang saritain tayo kakapsat iti panagbiag ni Lucano manipod pa nakainaw
agpatingga tayo ito, iti adupay nga mga banag kadito sa marsaro ng mga episode. So, agyaman na kadito yung oportunidad, entay sa salitain mo nen, itay diag ni Locan. May baga orasyon ka kamsa.